this video mga kabukid, dito kami sa bundok ngayon. Kami sa bukid. Yan, kasama ko nagdaan. Naglilinis mga kabukid, nagdadalos. Yan, nagdadalos din yan. Gaya sa akin. Nandito lang kami dito sa bukid. Nagdadalos kami sa kabukid. Hay kabukid! Oh. Oh. Guna may guna. Kay sayang og di magunahan kayo ang unod ana mga kabukid. Kaunon sa ilaga og dili kuan kayo. Paingon na nga to sa ibabaw na. Gunagunahan na lang. Ay paglimpyo na lang ang ano nya niya kay aron nga dunay makaon. Diya mga kabukid. Nagpausok din ako para way lamok ba, para way lamok mo na siya, para ang mga prutas mga kabukid dili madaot sa mga insekto. Mo na siya mga kabukid, oh, na mga prutas marang unya na kayumito dito mga kabukid. Kadto kayumito to kanang tarunga diha, daghanag mga bunga mga kabukid. Kayumito. Kuha pa na ako ng bulo. Kuha pa ko. Ha? Hindi ka makalive. Kuha man kayo load. Kuha man tayo load. Kaya kuha pa man tayo kuhan. Sweldo. Kuha may load. Kaya kuha pa kuhan. Sweldo. Kuha pa may sweldo. Akon niya nala. Na, mga tanom na ako. Tanom ni kabukid oh. No, gunahan na naman. Na. Ano, manang gunahan na mo karon. Na. Aron na mo usbaw ba? Mo usbaw mo dako siya. Aron mangunod di pareho ato kadto. Mo ti pinakauna dagko na kayo kana. Karong Marso ni mga kabukid. Oh, karong Marso. Makakaon na ni karong Marso. Naa na gini unod pod kini. Ana mga kabukid karong Marso. Marso, Abril kana. Naanay makaon si kabukid. Naanay makaon. Mga kabukid oh. Ano ni? Mani mga kabukid ang akong tanom. Ini mga kabukid oh. Ini oh. Na. Na mo na diha. Ug mo arita sa ilaw, hindi nita makita. Ini na sila magagi. Dagko naman kayo mga kabukid. Ano kano? Dagko naman kayo ano. Na sila mga unod mga kabukid. Na mga unod. Isud pag-agi ug kon. Okay. Babag-babag ang mga kabukid. Mga kabukid. Madali. Ano mga kabukid oh. Ano yung mga tanom na to. Magguha sa kudre og guna. Kaya magguna mi. Kabukid. Mga guna. Kaya mga kabukid oh. Mga kabukid ang gamit namo sa pagkuan mga kabukid. Ano paglimpyo. Mga kabukid. Hindi mga kabukid ah. Kuryoso. Yan mga kabukid atong tanom. Morning atong mga tanom din. So dito na lang mga kabukid. Oh, follow and share na lang. Followers, subscribe my channel. Oh, follow and share. Mga lods, mga idols, follow and share kabukid, buhay bukid.